Nih, Bang nih. Tuh. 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 Temen tuh, udah mateng tuh. Udah kuning tuh. Iya, Bang ya. Udah ngepoy, Bang, itu, Bang. Nih lagi tuh. Banyak tuh. Ini berarti habitatnya masih banyak ini, Bang. Banyak tuh. Ini masih muda-muda banget ya. Ini udah muda seger-seger. Itu jarang, Bang, kalau di kota mah kagak ada. Enggak ada. Apalagi di Glodok dah. Busur. Di Glodok mah kagak bakal ada sirih Cina, adanya Cina. Tulang-tulangnya matang, Bang ya. Empuk. Empuk, teman-teman. Kayak di presto. Empuk merupuy. Masih gembal banget ya, Bang ya. Ya. Gua ada yang ngarit. Iya, ada yang ngarit bapak-bapak nyari umpan buat kambing mungkin. Wah, teman-teman, nih ada pohon bom-bom nih. Ya, biasa. Apa rebet mau buahnya, Bang? Rebet ya. Oh. Berarti banyak yang pada jatuh nih. Saya coba nutur. Tapi kayaknya masih tua ya, udah tua ya maupun ya? Tua itu, tua. Ini udah tua macam kayak aki-aki. Udah reges. Ini udah reges. Ini biasa banyak nih, udah tua ini pada jatuh nih. Ini kita tata tutur. Buahnya sampai embut, Bang, buahnya, Bang. Iya. Sampai embut buahnya. Sampai nyengsrek. Ya. Nih, Bang nih. Tuh. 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 Temen-temen tuh, udah mateng tuh. Udah kuning tuh. Iya, Bang ya. Udah ngepoy, Bang, itu, Bang. Nih lagi tuh. Banyak tuh. Tuh, bekas peloknya gitu, teman-teman. Sampai ngambak. Tuh, teman-teman. Ngumbuk. Ngumbuk. Sayangnya kagak pada dimakan kali, Bang ya. Nggak pada doyan. Tuh, teman-teman. Pada hitam tuh. Pada busuk. Orang sini mah kagak doyan kali. Iya, saya doyan, saya mantap, saya kumpulin, saya jual ke pasar. Tuh. Ini enaknya sih dibikin gula merah nih. Kayak bikin asinan gitu, Bang ya. Tuh, banyak banget tuh. Noh. Sampai ngambak, teman-teman. Tuh lagi tuh. Duh, lah ini. Kalau diujak pakai gula merah, pakai es. Sampai embut, Bang ya, sampai embut ya. Tuh, banyak lagi. Tuh, teman-teman pada bolong, makasih ya. Tuh. Itu udah ada sekandutan, Bang. Iya. Tuh, tuh. Tuh bolong bekasnya. Ini bekas bajing kayak baru nih. Bekas bajingan. Yang loncat. Tuh, tuh. Bang, tuh. Nah, banyak, Bang. Plastik, Bang. Wah, ini busuk. Busuk? Busuk. Oh iya, jangan ada busuk, Bang. Nanti ada luwainya. Dia ada menunggunya. Ini bekas angin kali, Bang, pada mengkutuk jadi dia. Ya. Dia emang ketuaan udah. Iya, ketuaan kagak ada yang nguh orang sini mah ya. Iya. Jadi pada jatuh dia. Pada jatuh. Tuh. Nggak ada sekilo mah, Bang. Ini taksiran ada 10 kilo. 10 kilo sama semen kali yang diaduk. Taksiran ini 10 kilo. Ini kita induk nih. Seminggu lagi pada meretek. Kita balik ke sini ya. Iya, meretek. Tuh umpannya dia tuh. Keduluan bajing. Kita jatuhnya di bajing paling hitam, Bang, kalau kita. Iya. Buahnya teman-teman, noh. Apa rendol di atas, teman-teman. Buahnya apa rendol sampai nyengsrek. Sampai nyongkor. Sampai kagak ketulungan. Ya, Bang, yuk kita udah dapat banyak, lanjut dah. Mana? Sono kali, buta ke sono, Bang. Jadi lapar. Tuh, teman-teman. Wanginya nih, cium nih. Tuh, banyak bener ya, dapet ya. Kita cari lagi ya. Yuk. Teman-teman ikut. Segembel banget, Bang ya. Gembel. Ini pun lompong, Bang ya. Iya. Lompong mertua apa lompong apa? Perigis. Lompong perigis. Ya, tuh. Yang mana? Ini ya. Dah. Ini apa nih? Ini sirih Cina, Bang. Sirih Cina ini, Bang. Ini. Iya. Ini banyak dicari, Bang. Banyak manfaat ini, Bang. Ini. Dah. Tuh, ciri Cina bener lah. Bini saya mau makan ngebeliin di online. Harganya lumayan. Ini buat dia buat Khasiatnya banyak nih. Banyak. Salah satunya yang saya tahu itu buat nurunin apa sih, tekanan gula darah. Terus kolesterol, asam urat, Bang. Asam urat nih, kebetulan gue lagi asam urat nih. Iya. Lagi naik asam uratnya. Nah itu udah cocok nih abang udah ngulubin dah. Iya. Ngalap ini. Ini berarti habitatnya masih banyak ini, Bang. Banyak tuh. Ini masih muda-muda banget ya. Muda-muda seger-seger. Itu jarang, Bang, kalau di kota mah kagak ada. Enggak ada. Apalagi di Glodok dah. Busur. Di Glodok mah kagak bakal ada sirih Cina, adanya Cina kalau di Glodok. Iya. Tuh, Bang, tuh. Tuh, peretep, Bang. Nih, kita tinggal dipilihin aja, Bang. Jambut. Tuh, teman-teman. Nah, ini batangnya. Nah, kita siangin ini, teman-teman. Tuh, sampai embut. Kagak ada yang tahu ini, Bang. Nih, sampai embut nih. Kalau ada yang tahu mah Banyak ngambil ya. banyak yang ngambil. Sirih Cina mah jarang. Tanam juga enak kali nih, tanam juga nih. Ya, tapi nggak tahu dah cara nanamnya gimana, kan dia kan tumbuhan liar nih. Tuh, teman-teman. Tuh. Sampai embut, teman-teman. Wah, alah. Terehom. Nih, tuh. Tuh. Kita siangin aja, Bang, yang muda-muda kita ambilin. Tuh, teman-teman. Kalau yang tua mah ya alot. Yang tua sih juga enak juga sih, cuman tergantung kitanya. Ini teman-teman, habitat sirih Cina di sini masih banyak, teman-teman. Tuh. Masih banyak. Nggak ada yang metikin kali ya, nggak ada yang ngambilin. Udah kayak rumput, teman-teman. Aduk-adukan di sini ya, Bang, apa nyengsek, Bang ya? Nyengsek sih. Mungkin belum tahu manfaatnya kali. Iya. Apa nyengsek apa rehom tuh? Bang Tia apa cetom bener? Saya aja nggak tahu manfaatnya nih. Emang anu, saya ngeliat di Mbak Google Mbak waktu itu. Google. Iya. Temen Mbak Surip. Bisa jadi. Banyak, Bang, itu, Bang. Ini menurut Bapak Opik, kata ini segala penyakit nih. Buat obat herbal Obat itu, Bang. Herbal. Ini bisa digodok bisa ya? Digodok buat lalaban. Lalaban. Ditumis. Ditumis. Sama teri jambrong. Teri jambrong, teri Enak. jengki. Teri jengki mahal. Iya. Teri jambrongnya kada murahan. Kagak teri bulu ayam. Iya, teri bulu ayam. Ini segala manfaat nih. Butak ke sana kali, Bang. Ya. Butak ke sana kayaknya belum saba. Ada kalau kita ke kebun mah, Bang, ya? Ada tuh banyak kimpul. Kimpul, kimpul mertua. Mertua lagi kagak conggah kita sama mertua, Iya, Bang. Mertua lagi marah mulu ya. Iya, kagak lebaran. Iya. Nah, tempatnya masih yom, Bang, ya? Iya. Gembel. Masih gembel. Rehom. Ini kalau yang punya kambing mah banyak nyimpan kambing sini, Bang. Iya. Tadi aja banyak tuh. Ngarit. Perngarit ya. Sahabat ngarit ini, sini banyak ini. Tuh kalau bawa itu aja kali tuh. Itu kali, Bang, ya? Kali. Ini tuh bambu tuh gembel. Ini sarang apa ya ada ini? Ula ya. Ula. Kobra. Terus Baya. Panca. Buaya. Berarti ini bahan udah ada, Bang, tinggal kita olah doang, Bang. Iya. Tinggal kita olah. Tuh payahnya nggak ada ngambilin tuh, Tuh. gede tuh payah. Payah apa montok-montok banget, Bang, ya? Apa ngegandul ya? Biasanya kalau di kampung gue payah kayak gini kalau lebaran gitu banyak nyari. Buat campuran tupat ya? Iya, ini sayur. Iya, sayur tupat. Pantesan kemarin rumah saya pun payah pada rebah. Iya, kemarin ini lendak-lendek. Lendak. Mau ngambil payah, masa getak mulu jadi kagak jadi ngambil. Ini mau dikandut sama payahnya. Iya. Mahal. Mahal. Lebaran payah. Pete payah emang mahal ya. Mahal udah. Daging. Mau maju deh lebaran mah daging kok. Mau maju deh. Cuci beras dulu. Iya. Oke, teman-teman. Gua udah nemu lokasi buat masak kita nanti, teman-teman. Di Bang versi Matalang biasa dia kerjaannya Lah, biasa. Bikin pengapian, teman-teman. Bikin api buat nanti kita masak. Tuh dia lagi dipatut-patut tuh, bikin tungkunya, puter sini, puter sono. Jangan pas kalau kagak ngeri gecol. Ngeblak duk lu ya. Iya. Ini gue udah bawa persiapan, teman-teman, buat nanti ngeliwat. Ya pokoknya perabotan lenong udah gue siapin dah tuh. Pon-pon. Nah, ini juga tadi boleh si Matalang tuh. Ini buah kueni, teman-teman, buah bembem ya, Bang, ya. Iya. Bembem atau kueni, biasanya mah orang nyebutnya kueni, kalau tempat kita itu Betawi itu namanya apa, Bang? Bembem ya. Bembem. Tuh. Bacang beda lagi. Bacang beda lagi. Saut. Saut. Iya, teman-teman. Kalau ini bembem wangi, bisa dibuat bikin apa ya, Bang? Di manisan, Bang, ya? Bikin manisan. Bikin es, Bikin es. Bikin rujakan pas buka puasa. Tuh. Nemu di alam, teman-teman, ada kurang lebih hampir ada 5 kiloan ini. Tuh. Rencananya mau saya bawa anu ke pasar itu. Diketeng ya. Enak bener. Nanti kita rencananya nanti separohnya kita kupas ya, Bang, ya, buat cuci mulut nanti kita setelah makan, teman-teman. Separohnya kita bawa pulang dah. Gitu dah. Oke, teman-teman. Gua lanjut mau bersih-bersih ya, Bang Versi Matalang lagi nyiapin pengapian. Agak lumayan lama ya, teman-teman, nih kunyangin ini. Nanti kita next videonya kita lanjut lagi. Teman-teman, ini gue mau ngupasin buah kueninya dulu, teman-teman, buat nanti kita cuci mulut ya, Bang, ya. Cuci mulut. Tuh. Bukan cuci mulut di gosek-gosek di mulut. Sabunin. Iya, tadi gosek-gosek di mulut. Udah kayak pantat gidir atau gitu mah. Wangi bener, Bang, tuh ya. Yang warna wangi. Wangi banget, teman-teman. Wanginya khas gitu kan. Ini kalau di pasar sekilonya masih ada 50.000. Iya, di Kuwait belinya. Ini lagi musim dia, Bang. Lagi musim, teman-teman. Cuman kalau ini beda sama mangga ya, Bang, ya? Beda. Beda. Kalau mangga ada harganya, teman-teman. Kalau ini kayaknya nggak ada harganya. Nggak ada harganya, teman-teman. Udah murah gitu. Ada juga paling goceng ya, sekilo bangsa goceng kali, Bang, ya? Iya. Goceng atau 10.000 lah gitu. Makanya dia nggak ada yang ngambilin. Dia kan apa ngambak? Apa ngambak, teman-teman? Sabar jagat. Gue mau ngutnya apa sama Bang Tiak si Matalang apa lolo. Mungkal ini, teman-teman. Agak hijau. Tapi udah empuk, udah wanginya udah khas banget, teman-teman. Ini buat nanti kita cuci mulut, teman-teman. Kan enak. Udah kayak orang gedean gitu, Bang. Iya, kayak orang kan. Makan ke cuci mulut. Cuci mulut, jangan dilap ke topo. Ini mau habis makan ngelap di baju, di topo. Berabe. Oh, teman-teman, udah kelar. Udah gua kupas. Gua mau cuci dulu, teman-teman, biar nggak gatal getahnya, Bang, ya. Kita takutnya kita ketet. Yang lagi gitu penghuninya, pete ya, ada penghuninya. Pete yang ada penghuninya beli di pasar nih, teman-teman. Ya. Bonggolnya gua gonyot. Nih, kalau ada es enak tuh, teman-teman. Oh, berarti gabungin sama gabungin situ aja, Bang? Gabungin sini aja ah. Ya udah, biar matangnya serempak. Iya. Biar taruh gampang lama, ya. Tuh teman-teman, busin. Tuh. Kita pos di sini nih. Digabungin itu matang, Bang. Iya. Kalau dia makan emang asal layu. Iya, dia masak layu, dia mah nggak kayak masak daging. Masak daging mah kan kudu empuk. Kasih garam. Cukupnya. Asin. Asin tanggung jawab sendiri. Mecin. Geprok, geprok, geprok. Ulegannya nyohorner, teman-teman. Muka baik kita mah jadi ulegan. Ini sepunggal aja apa mana, Bang, nih ukurannya? Ya, terserah dah. Setengah gini ya? Ya. Nah, kasih masak-masak. Masak. Ada koknya, Bang. Kok, Mas masak kok. Ada kok. Kok, kok, kok. Lenje. Cerok. Gue jajalin, teman-teman. Enak pedes-pedes. Enak ya, Bang ya? Anget-anget. Anget-anget. Emang basem. Retep. Ini kalau orang masuk angin enak makan itu. Nih temen-temen, kalau misalnya naik mobil mabok, lo pengen yang anget-anget, rebus ini aja nih, bawa di plastik, dijamin. Nggak mabok? Entah uger. Lagi ngempet itu temen-temen. Gobior. Kita boreh minyak, teman-teman, biar lingsik, biar mengkilat. Kepalanya lus-lus gitu. Kepalanya lus-lus biar tamak tidurnya. Itu ketong ya. Tidur jangan badar lu, jangan badung. Badung lagi. Ini, Bang. Oh. Wah, ini kurang maju nih. Kurang maju. Kurang maju. Buntutnya. Buntutnya ngampleh, kurang maju, teman-teman. Ngampleh. Kurang, teman-teman, dia kagak lengket. Matang sempurna ya, Bang ya. Teman-teman, tuh lihatin tuh. Matangnya. Batuk sampai angus. Wanginya aja, teman-teman. Udah kendus sama gua. Wanginya udah kendus tuh. Udah kayak bakar tanah. Udah kendus wanginya. Mantap banget, teman-teman. Pulang gua ini ya. Ini teman-teman udah mateng nih. Tikus kita udah mateng tuh. Wanginya udah mateng. Coba, coba. Satu jajalin. Mantap. Wanginya, teman-teman. Kayak tekstur. Mantap. Empuk banget, teman-teman. Mantap. Nah, nyus. Sekarang kita nyiapin nasi, teman-teman. Kita mau gelar di sini di atas nasi daun pisang. Teman-teman, noh, menu mukbang kita hari ini udah siap, teman-teman, tinggal kita lahap. Semuanya udah komplit, sambal, lalaban, ada ini tuh, si nying-nying. Oke. Oke, teman. Ibarat kayak barang mah udah ready. Udah ready, udah siap semuanya, tinggal kita nyuap. Oke, teman-teman, sebelum kita menyantap makan siang kita hari ini, alangkah baiknya kita berdoa biar apa yang kita makan berkah dan enak, teman-teman. Yuk. Amin. Yuk. Teman-teman makan yuk. Lalabannya gua ngancam banget dari tadi, gua longok kayak itu lalaban. Ari atu, teman-teman. Atinya, teman-teman. Sempurnanya tuh. Kelompat. Sambalnya pas banget, sambal, teman-teman. Pedes, dari gurih. Wah, mantap. Lalaban. Ada Cina. Matangnya sempurna nih kayak kripsi. Pahanya teman-teman. Tulang-tulangnya matang bang ya. Empuk. Empuk teman-teman. Kayak di presto. Empuk merupui. Yang masak sahabat dulu. Matalah. Ngagul dah. Ngagul. Pahanya teman-teman. Gua hantem tuh pahanya. Sayang. Sambal pecelnya mantep banget teman-teman. Cocok, timpal, pas kamprah ya teman-teman. Emang pasangan ini teman-teman. Nggak asin, nggak adem, pas. Pas. Mantap. Ini bagus tunggirnya nih. Butakan butut ya teman-teman. Enak banget lebak punuknya. Kayak bumbunya meresep banget teman-teman. Sampai ke ubun-ubun. Tuh. Otaknya teman-teman. Otak itu mahal. Tuh. Mateng bang? Mateng kok. Wah, otak. Di sok-sok enak banget teman-teman. Dinyot tuh. Otak. Mantap. Hati teman. Nggak sepat bumbunya bang nggak? Sap. Kalah ini daging sapi. Kalah. Udah pada nikmat teman-teman ini mah. Teman-teman otaknya putih. Mantap. Meleleh aku. Ini enak banget teman-teman. Cuci mulut ya teman-teman. Buah bembem atau kue nih. Udah lah. Habis makan gurih, makan segar-segar teman-teman. Cuci mulut. Mantap teman-teman. Ini udah selesai ya teman-teman kegiatan jajak alam hari ini. Berhubung waktu juga udah mulai agak sore ya teman-teman. Kayaknya kita akhiri. Kita akhiri aja bang ya, bang ya. Takut hujan tuh, mendung. Hujan. Kegiatan kita udah peren teman-teman, jajak alam. Oke teman-teman, buat teman-teman jangan lupa ya teman-teman dukungannya buat channel Jajak Alam, ditonton, Sampai kelar. Di komen, di subscribe, di like, teman-teman. Loncengnya jangan lupa. Loncengnya jangan lupa, teman-teman, ditotol biar ngaguk, biar hitam, biar teman-teman mengetahui video-video terbaru dari channel Jajag Jajag Alam. Oke teman-teman, nggak berpanjang lebar lagi, gua akhiri aja dengan assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Mantap.